Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fi dinihi man istafahu minal ulama yahtadi bihim kullu dhalin fi halakal zalami wal juhala wa ikhtara minhum az-zuhada wal hukama wal kurama wa faddala minhum al-'arifina billahi was sifati wal asma' وذاقهم لذات المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه سادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد عند ذكر الأولياء تنزيل الرحمة. Seluruh jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita seberatan hari ini kawa hadir di majelis ta'lim kita ini, sekaligus kita tadi membacakan tahlil untuk haul untuk guru sekumpul atau yang bernama Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Sekali lagi mudah-mudahan apa yang telah kita baca tadi dan kita membaca manaqib riwayat hidup Sidin yang sedikit ini, Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Membaca manaqib aulia Allah Ta'ala mewajibkan turunnya rahmat. Yang pertama yang harus kita i'tiqad di dalam hati sebagaimana firman Allah Ta'ala atau sebagaimana yang dinukil daripada salah satu hadisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innama khuliqtum lil abadi wa innama tunqaluna min darin fayahabbadan naqlatu wan na'imus sarmad. Segala nabi-nabi Allah dan wali-walinya Allah hanya saja kamu dijadikan kekal. Bahwasanya nabi-nabi Allah dan wali-wali Allah itu lil abad, bagi beliau-beliau itu adalah kekal abadi, atau ujar kita hanya wafat dipindahkan daripada alam yang kelihatan kepada alam yang kada kelihatan. Maka lil abad wa innama tunqaluna min darin fayahabbadan naqlah, dipindahkan dari satu negeri kepada negeri yang lain. Wan na'imu sarmadu, maka itulah sebaik-baik perpindahan dan sebaik-baik kesenangan yang kekal. Jadi para wali dan para nabi dan rasul itu tidaklah mati nangkai kita mun habis umur. Jadi maelangi para wali-wali Allah Ta'ala baik nang masih hidup ataupun nang telah wafat kepusaran kuburan, kisahnya tadi tidaklah mengurangi nilai daripada berkah dan nilai daripada pahala yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Jadi kita selama kita mempunyai waktu dan kada uzur, senang-senangilah berdatang atau bersilaturahmi kepada wali-wali Allah yang masih hidup. Kalaupun Sidin sudah wafat, senang-senangilah ziarah ke makam Sidin. Karena bila mana kita duduk bersama para wali-wali Allah, baik yang masih hidup maupun yang sudah wafat, hanya sekadar memerah susu kambing atau semisal memecah hintalu yang masih mentah,
Ini kita belang ke rumah wali, duduk di situ mendengarkan nasihat sidin, atau belang ziarah ke makam wali, duduk di situ setumat, semisal memarah susu kambing, atau semisal memacahin talunang mantah. Talunang mantah itu kan apabila kita pacah, satu bat banar, sedetik tuntung tuh. Itulah duduk kita di situ setumat atau duduk di majelis sidin umpamanya, maka lebih baik daripada beribadah kita ini mulai daripada lahir sampai mati kita. Lahir kita sampai mati beribadah seumuran itu lebih baik daripada itu, daripada kita beribadah mulai lahir sampai wafat kita. Nang hanya kita duduk satu mat di majelis atau di rumah atau beelang ke ziarah ke makam para wali-wali. Jadi senang-senangilah bila mana ada wali-wali yang masih hidup, nang kita imani dan kita yakini sidin itu tadi. Mun kita kada imani kada percaya ya kada kawa jua ya kalau. Apalagi kita kada yakini kada kawa jua, kada mendapatkan fadilat yang tadi. Jadi iman percaya bahwa sidin itu wali, semisal guru sekumpul kita percaya sidin wali dan kita yakin sidin wali, lalu haulan tadi kita datang meskipun hanya duduk 5 menit aja atau semisal memacahin talu aja, ya kan, maka lebih baik daripada beribadah mulai kita lahir sampai mati. Seberapa umur kita kira-kira? Nah tadi amun kita umpamanya beribadah dari mulai kita lahir sampai mati, kira-kira terpotong akil balik, terpotong waktu wala, terpotong waktu nakal, terpotong waktu macam-macam, terpotong tadi. Nah yang ini nih karena ada potongan sama sekali. Umpamanya umur kita 70 tahun dianggap 70 tahun beribadah meskipun duduk setumat aja. Jadi oleh karena itu senang-senangilah duduk dengan orang-orang wali atau orang-orang soleh. Jangan membenci sidin, apalagi memfitnah sidin. Jangan sekali-kali kita mencela sidin atau mengupat-ngupat sidin. Bila mana kita melihat aib daripada wali-wali atau orang-orang soleh, lebih baik kita tutup mata sidin. Karena sidin juga adalah manusia biasa. Sidin manusia biasa seperti kita ini. Daripada kita menyambat sidin, mengupat sidin, memfitnah sidin, menggunjing sidin, lebih baik kita tinggalkan saja daripada kekawanan yang menggunjing-gunjing tersebut. Nah ini pepadahan daripada al-alim guru sekumpul tadi. Dari kesimpulan apa yang disampaikan sidin dalam kitab manakib ini atau riwayat kehidupan sidin yang pertama lah, guru menyimpulkan aja, karena apabila dibaca sepanjangan ya panjang benar kisahnya. Seperti kisah tadi malam kan hampir sejam lebih guru membacakan manakib sidin. Ini kita kudu sampai sejam setengah jam aja. Yang pertama, sidin itu senang menuntut ilmu. Ini yang pertama. Dari mulai umur kekanakan sampai tua, sidin senang menuntut ilmu. Jadi orang yang hidupnya bahagia, sukses, lapang dunia akhirat, pertama karena senang menuntut ilmu. Lihati orang yang kada ketujuh menuntut ilmu itu. Lihati aja orang yang kada menuntut ilmu. Kada usah orang, kita lihati keluarga kita di rumah tuh, nah pemanya kita badang sanak berlima. Kita ketujuh menuntut ilmu, lihati dan sanak kita yang kada ketujuh menuntut ilmu tuh kira-kira kayak apa keadaan dirinya, keadaan pemikirannya, keadaan tabiatnya, mesti berbeda. Mesti sudah berbeda. Nang pian-pian nang hadir di sini itu berbeda benar dengan babinan nang di luar-luar sana tuh. Berbeda benar, bungasnya berbeda, putihnya berbeda. Ya, kalau senyumnya pun berbeda. Ya kalau berbeda. Sebab orang yang bebinian khususnya ibu-ibu yang duduk di majelis ta'lim itu dipandang oleh Allah Ta'ala cantiknya semisal bidadari. Jadi ini kita bidadari beratan nih mudah-mudah. Ayo mana tukang foto tadi, dipoto beratan lo foto. Ini bidadari semuanya.
penghuni surga itu isinya ahli ilmu. Penghuni surga itu ya kayak pian beratanin ahli ilmu. Nah, amin. Nang lelakiannya apa? Lelakiannya ini malaikat hiri. Malaikat itu hiri. Sebab pernah malaikat Jibril itu bertanya kepada Allah Ta'ala. Ini lelakian lagi. Tadi bebinan itu semisal bidadari sudah. Pokoknya bungas habis kisah. Nang bepupur kada bepupur bungas hari ini. Nang baginco kada baginco bungas pokoknya habis kisah. Lelakian ini itu menjadi hiriannya malaikat. Kenapa jadi menjadi hiriannya malaikat? Karena malaikat Jibril itu pernah bertanya kepada Allah Ta'ala, ya Allah, siapa yang paling bagus ibadahnya, amaliyahnya, solehnya dibanding ulun? Dan siapa yang paling engkau cintai ya Allah selain daripada ulun ini? Umat Nabi Musa tahu sorangan ibadahnya seberapa? Umat Nabi Isa tahu sorangan ibadahnya seberapa? Jadi ujar Allah Ta'ala, jujur wahai malaikat Jibril, tidak ada yang melebihi ibadahmu dari makhluk-makhluk yang ada ini. Tidak ada yang lebih hebat dari engkau malaikat Jibril. Tapi nanti ada satu kaum, satu umat yang melebihi hebatnya dari kamu ini, yang melebihi solehnya daripada kamu. Siapa wahai Allah Ta'ala? Ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inya awaknya halus-halus saja kayak lembu perawit. Halus-halus saja. Kalau umat Nabi Adam kan tinggi-tinggi, ada yang 20 meter, ya lah. Dadanya bisa 20 dapak. Minta lah. Umat Nabi Isa itu juga ada yang tinggi 2 meter setengah, ada 3 meter, paling endek 2 meter. Kita ini paling tinggi 170. Apalagi bibiniannya. Ya kalau itu endek-endek, halus saja. Inya kisahnya pina kata penguatan juga. Umur 40, pina kata kau bertunduk-tunduk lagi kisahnya tadi. Umur 40 dah. Beribadah gin hanya raja. Pina umur 20-30 hanya insafnya itu umat itu dah. Ujar Allah Ta'ala langsung yang berkisah deh. Tetapi sekalinya beribadah, nah ganjarannya itu lebih 10, lebih 20, lebih 100, lebih 1000, lebih 10.000, bahkan dilipat gandakan 100.000, bahkan ada nang ada kaum hitungnya lagi. Umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Kalau umat Nabi Isa beribadah sekali, pahalanya sekali. Kalau umat Nabi Musa beribadah 10 kali, pahalanya cuma 10. Umat Nabi Ibrahim beribadah 50 kali, 50 kali aja pahalanya. Umat di penghujung zaman nanti, umat Nabi Muhammad orangnya halus, sekali beribadah bisa sampai 100.000 kali pahalanya. Itu malaikat Jibril. Menurut itu hiri ulun, ya Allah, jadikan ulun umat Nabi Muhammad ada kawa ikam golongan malaikat, bukan golongan manusia. Jadi laki-laki daripada umat Nabi Muhammad ini dihiri oleh malaikat Jibril. Bebinian yang ahli menuntut ilmu itu disamakan dengan bidadari. Jadi bidadari jingok. Mana nang sama muhaku nih? Mana sama muhaku sama muhaku? Jadi bebinian yang ahli ilmu, lelakian yang ahli ilmu itu adalah ahli surga. Bukan calon penghuni surga lagi, tapi ahli surga. Nah, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ini sidin ke-7 menuntut ilmu, lalu disambat sebagai ahli ilmu. Jadi kita ini nang panuntut ini mesti berbeda dengan orang-orang kebanyakan. Orang yang panuntut ilmu itu pasti berbeda dengan orang kebanyakan. Panderannya berbeda dengan orang kebanyakan. Orang berilmu itu kan bila hendak berpander, ini berpikir dahulu. Sebelum berpikir rasanya kayak apa nih kira-kira mun sambat. Amun aku sambat, aku ucapkan orang ini tersinggung kada orang ini menerima atau kada berpikir orang berilmu. Coba nang kada berilmu jahil. Keluar terus pandernya tadi. Kada apa jadi kita bahasa Banjar dah. Nah, itu tadi tuh modalnya tadi tuh. Keluar terus. Maka mun diparuti keluar terus, najis terus nang keluar. Najis terus nang keluar. Nya bila mana nang keluar ini tanpa ada ilmu, maka nang keluar ini batil, berarti nang keluar ini najis. Jadi kalimat orang nang bodoh itu kalimatnya najis. Nah, itu tadi. Jadi orang ahli ilmu panderannya berbeda.
kelakuan sehari-hari berbeda juga, tabiat sehari-hari berbeda-beda juga, gawian hari-hari belainan juga. Jadi itulah kenapa Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari ini belain pada yang lain, karena sidin matan lagi halus memang ahli ilmu. Jadi kita mun hendak senang dunia akhirat, nyaman dunia akhirat, lapang dunia akhirat, nang pertama nang harus kita gawi senang-senangi menuntut ilmu. Jangan pangoler, jangan malas, istiqomahi jangan menuntut ilmu ini. Pahamkah? Kadang turun Bapak. Aku ini sudah 3 kali turun tapi kada paham. Turun kada apa-apa. Biar kada paham tuh kada apa-apa. Inya kada mengurangi nilai martabat, derajat dan pahala. Inya kan lain-lain. Kalau isi kepala otak ada nang ganal, ada nang halus. Mau nang ganal itu pintar. Nang halus itu itu kira-kira tuh itu. Jadi kan kada sama tuh nang menangkap atau langsung mengerti nang disampaikan oleh guru itu kada sama. Ada nang langsung mengerti, ada nang memikirkan dahulu, ada nang kada mengerti sama sekali. Kada mengerti sama sekali. Nah itu yang pertama, karena sidin itu ahli ilmu. Jadi guru memesankan lawan murid yang ada di sini, anak-anak baratan di sini, jamaah di sini, jangan sekali-kali berputus-putusan menuntut ilmu. Karena dari ilmu itu akan lahirlah cahaya di diri kita. Karena kita hidup di bercahaya, lalu kada har buta berjalan. Itu bahasanya, bahasa peribahasa. Orang berjalan, ada cahaya, ada lampu. Lalu jalan ini nyaman kalau berjalan. Nang halal, nang haram, nang syubhat, nang makruh, nang salah, nang kada salah, itu kita tahu jalannya. Karena jalannya pakai lampu, pakai cahaya. Lubang di muka, kawa kita berhindar. Jurang di depan, kawa kita beliung atau minggir, berbelok. Karena berlampu. Sebaliknya orang yang kada berilmu hidup ia gelap kada bisa lampu ia tabrak terus. Tiang listrik ditabrak, tiang kuburan ditabrak juga Pak. Kadingat matinya kada tahu jalan. Kenapa inya kada tahu jalan? Mintuha ditabraknya juga kesahan kayak ayah. Karena nya karena ilmunya tuh nah behisan naik kesian tuh nah. Karena nya karena ilmunya, karena cahayanya hidup tadi tuh. Karena jalannya karena cahaya lalu gelap gulita. Karena gelap gulita, nah gelap gulita. Pas masuk ke dalam jurang atau masuk ke sungai lalu kecapil ujar kita. Nah, apa aja dipingkut ranting itu apa ada pingkut terus tapi kada kau menolong sama sekali. Tapi bagi kita nang berilmu, nang menuntut ilmu, berjalan ini ada pencahayaan. Lalu kita berhati-hati berjajak ada, oh ini paku, lalu kita minggir. Oh ini duri, oh minggir. Oh ini ada jurang, lalu kita berbelok. Oh ini berbahaya jalan ini, lalu kita kawa mengambil jalan pintas dan lain. Itu fungsinya kita menuntut ilmu. Itu yang pertama. Yang kedua, al-alim, al-alama Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ini karena ilmunya sidin cukup, baik syariatnya, baik ilmu tarikatnya, baik ilmu hakikatnya, baik itu ma'rifatnya, lalu sidin disebut ahli ibadah. Ahli ibadah, lalu beribadah itu sidin sempurna, lalu disebutlah ahli ibadah. Dari pagi sampai terbit matahari, sampai zuhur, seterusnya sampai malam ahli ibadah. Bahkan ibadah yang kada pernah ditinggal sidin selain yang fardu. Nah ini catat seberataan tadi sudah disampaikan. Ibadah yang kada pernah ditinggal sidin sepanjang hidup sidin adalah ibadah malam. Salatul laili, yaitu salat malam. Itu ibadah yang kada pernah ditinggalkan oleh sidin. Apakah ibadah malam itu? Bisa tahajud, bisa tasbih, bila bisa salat sunat yang lain. Itu kada ditinggal sidin. Saking ahli ibadahnya, nang wajib kada ketinggalan, nang sunatnya ini ditambahi oleh sidin. Karena kan nang wajib itu pokok. Ibarat berdagang modal.
Nang sunat-sunatnya ini labanya, untungnya. Jadi bila mana kita hidup ini hanya mengandalkan pokok aja atau modal awal aja, karena ujungnya kan rugi. Kalau tuh hitungannya sia-sia aja. Berdagang, balik modal terus, balik modal terus, balik modal terus. Ada ujungnya, lapah juga loh. Nang paling rugi itu takakat modal. Takakat modal itu nang rugi. Ngarannya gini rugi takakat modal nang seharusnya 5, 3 aja. Zuhur, maghrib, isya. Kenapa? Asar rigat awak. Jadi koler, subuh teguring. Takakat modal ngarannya toh. Itu takakat modal umur sudah 50, rugi. Kira-kira kayak apa menombokinya? Siapa nang cagar menapalinya? Tambahin nang sunat-sunat. Jangan kada ditambahin. Kesian kita. Awak kita seorang kesian. Men orang lain tuh kita kada peduli ya. Anak laki bini anak. Padahal ini jangan tertinggal nang modalnya, jangan tertinggal. Kalau kawa irit tambahin nang sunat. Kenapa guru sekumpul itu terus naik martabat derajat sidin sampai sidin mencapai martabat wali kutub, wali yang besar? Ujar kita pemimpin para wali karena sidin ahli ibadah. Di samping ahli ilmu, sidin ahli ibadah. Amun ibadahnya kadada, modalnya kadada, kenapa nang hendak diberi oleh Allah Ta'ala? Karena ada penghargaan sama sekali. Karena penghargaan kenapa? Karena dana perlu dihargai. Ibadah kada, berilmu kada, nak minta piala. Kan aneh itu. Sekolah kada, pintar kada, berhitung 2 tambah 2 9 biar sidin hendak jadi gubernur. Kan kada mungkin. Kada mungkin dapat piala, kada mungkin dapat penghargaan. Jadi karena ahli ibadah lalu dihargai oleh Allah Ta'ala dengan karamat dan diangkat menjadi wali Allah Ta'ala. Kita tuh minta juga bila mana Allah itu hendak memberi dengan baik, permintaan kita cepat kabul. Apa yang kita minta lawan Allah Ta'ala segera diberi lewat ibadah, lewat sujud kepada Allah Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saja pada saat Raja Rum minta supaya bulan turunkan ke bumi, supaya masukkan ke jubah kanan Rasulullah, keluarkan ke jubah kiri Rasulullah, belah dua dulu bulan itu. Rasulullah biarpun kada sembahyang tetap aja sidin dikabulkan permintaan sidin. Tapi tetap Rasulullah meminta kepada Allah melewati sujud. Itu Rasulullah, itu Rasulullah, supaya hajat sidin dikabulkan, permintaan sidin dikabulkan, sembahyang sidin 2 rakaat, sujud sidin kepada Allah, memohon kepada Allah, meminta kepada Allah Ta'ala supaya ini dikabulkan. Lalu karena Rasulullah nang meminta melewati sujud kepada Allah, karena kan dalam kitab Syiarus Salikin yang kita baca itu, hamba nang paling parah lawan Allah sedekat-dekatnya pada waktu sujud, dan doa yang paling didengar oleh Allah Ta'ala dan cepat seperti kilat menyambar supaya dikabulkan itu doa pada saat sujud. Lalu Rasulullah melaksanakan itu, Allah kabulkan. Turun bulan terbelah 2. Satu masuk ke tangan kanan Rasulullah, kemudian keluar ke tangan kirinya Rasulullah. Nang kita ini Rasulullah itu kada banyak minta. Permintaan Rasulullah cuma satu aja. Ya Allah, masukkan umat ulun semuanyaan ke dalam surga. Itu aja. Amun kita kan macam-macam. Ada bebaras minta baras, kada berduit minta duit, kada sehat minta sehat. Ya Allah, dalam kesulitan minta keluarkan kesulitan, dalam kesusahan minta dilapangkan, macam-macam. Kada tapi pelihatan minta melihat, kada balaki minta laki, kada bisi bini minta bini, apalagi kada bisi ayam gaduhan minta ayam gaduhan, kada bisi kambing minta kambing, kada laris dagangan minta laris dagangan. Ya kalau kada lancar urusan minta lancar urusan. Terus apalagi banyak permintaan kita itu.
Permintaan kita banyak, tapi kita hakon sembahyang. Kayak apa? Kada hakon sujud kepada Allah Ta'ala. Jauh Allah Ta'ala lawan kita. Kada harap Allah Ta'ala mengabulkan. Andai kata dikabulkan juga namanya istidraj, namanya itu. Bila mana orang itu kada beribadah, berdoa dikabulkan Allah, itu istidraj sebenarnya dalam ilmu tauhid namanya. Dilanjurkan Allah Ta'ala langsung aja bari aja supaya kamu semakin kafir, kada kau lagi beribadah, supaya kamu terlena dengan harta kekayaan ikam. Jadi kamu sibuk ngurusi harta aja, jadi kada ingat lagi anakku. Jadi pastilah ikam saumuran masuk neraka aja. Nah, itu istidraj sebenarnya. Nang kita beriman kepada Allah Ta'ala ni kada hendak kita kayak itu. Apa yang diberi Allah kemudian kita terima supaya lebih mengingatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Jadi sidin ahli ibadah. Nah, jadi kita apabila hendak paling kada adalah hendak supaya dekat kepada Allah, martabat kita naik kepada Allah, kemudian doa-doa kita segera dikabulkan Allah ya dengan ibadah kita gawe. Nang dalam riwayat apapun kada pernah tertinggal itu sidin salat malam, yaitu salat tahajud. Gawilah berataan salat tahajud ya. Gawi salat tahajud. Jangan karena digawi. Nah, apalagi kita berumur, tahajud itu jangan ditinggal. Itu semuanya kebaikan ada di situ. Mun kisah salat tahajud banyak banget fadilahnya. Pokoknya tahajud itu luar biasa. Dalam Quran itu cuma 2, selain daripada yang 5 diperintahkan inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, yaitu zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh. Ada 2 yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam Quran, yaitu tahajud dan duha. Itu aja yang dikatakan Allah Ta'ala dalam Quran. Jadi bertambah sholat tahajud wa minal laili fatahajjad bihi. Kemudian yang kedua wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, atau wadduha, demi waktu pagi. Berarti sholat duha ngarannya. Nah, itu tadi. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, nah ini sidin ahli amaliyah. Amalan sudah sembahyang ibadah kuat, amaliyah kuat. Ini sembahyang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, per buka. Kadang dibaca. Apa kadang dibaca? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, berdoa sudah langsung. Kalau pang tasbih 33, tahmid 33, takbir 33, ditutup dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, menggenapkan syarat. Kada. Ini kada ahli amaliyah. Sidin itu ahli amaliyah. Banyak amaliyah sidin itu. Karena diambil dari berbagai macam tarikat. Yang paling populer, yang masyhur adalah tarikat Samaniyah. Nah, nang diijazahkan sidin kepada seluruh jamaah sidin. Tarikat Samaniyah. Nang pagi membaca zikir ya la ilaha illallah kita lala nang 100 Allah 77 ya kalau tak 77 kemudian Allah 66. Nah, itu dibaca pagi, mengkadang pagi, sore dibaca besokan. Tarikat Samaniyah. Kalau merujuk daripada tarikat Samaniyah, siapa yang membaca itu atau umpamanya itu kada terbaca, habis sembahyang subuh dibaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, yang dihafal itu Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma jur ummata sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam 4 kali berturut-turut habis sembahyang subuh, maka orang yang membaca itu termasuk kalangan keluarga wali kutub. Itu dibaca. Maka kalau sudah termasuk kalangan keluarga wali kutub, maka saya Muhammad SAW telah mengatakan, siapa yang sudah menjadi daripada bagian wali kutub keluargaku, matinya husnul khatimah. Padahal itu dibaca 4 kali aja habis sembahyang amaliyah. Jadi baca amaliyah yang sudah disampaikan itu dibaca habis zuhur la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100, ditutup Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Entah habis asar istighfar 100, sholawat 100 gitu kan, sambung dengan sholawat la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, disambung dengan istighfar dan sholawat 100. Tapi nang pokok-pokoknya tadi itu nah habis zuhur la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100. Habis maghrib ya hayu ya qayyum 100.
Sebelum subuh, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. 100. Nang pardo, tasbih, tahmid, takbir, tahlil nang 100 tadi nang 33 itu jangan ditinggal. Nang itu barang nang sedikit nang itu dibaca. Mun nang itu kada tabaca jua, nang apa digawe hidup? Hidup tu apa digawe? Amun harus membasuh piring haja kada bakat tuntungan. Mun haur batatapa saja kada bakat tuntungan. Mun haur berdagang aja kada bakat tuntungan. Dunia itu kada bakat tuntungan. Masya Allah, dibaca buntungnya beratan, jangan kada dibaca. Itu hafal aja kalau berataan. Masya kada hafal itu. Amun mengingat akan gawian kada tuntung sampai mati. Makanya Syekh Abdul Qadir Jailani, lewat sudahlah terakhir. Syekh Abdul Qadir Jailani menyampaikan lawan kita, memberi nasihat. Syekh Abdul Qadir Jailani wali kutub di masanya, memberikan nasihat lawan kita. Pertama, hidup itu jangan berangan-angan jadi sugih. Jangan berangan-angan bahaya hayal sugih itu jangan. Ya sudah ada ketentuan. Ini yang pertama. Dijabarkannya lagi kisahnya tuh. Terserah. Jangan berangan-angan jadi sugih. Jangan. Kalau hana berusaha berangan-angan sugih, jangan. Itu membuat kemusyrikan yang nyata. Begawi aja, masalah rezeki seberapa biar Allah Ta'ala nama atur. Amun begawi beangan-angan jadi sugih berbahaya karena menghalalkan segala macam cara kenanya. Bahaya itu. Nang kedua, banyak taubat. Ini nasihat si Abdul Qadir Jailani. Yang ketiga, mencita-cita hidup ini selalu demi Allah, untuk Allah, karena Allah. Nah, itu tadi hati kita tadi, karena Allah, untuk Allah, demi Allah. Habis kisah. Kalau pang kita beribadah karena siapa kada, kalau pang kita berusaha karena siapa kada, karena Allah semuanya. Terserah Allah Ta'ala jangan menilai. Mun kita minta nilai dengan manusia, kada bakal pernah baik. Titik. Habis kisah. Kada bakal pernah bagus kalau kita minta nilai dengan manusia. Kada bakal pernah baik. Kita miskin dipadahkan pemalas, kita sugih dipadahkan sombong. Habis kisah. Kita bermobil dipadahkan paharatnya, bersepeda motor kada mensyukur nikmat Tuhan. Ujar pula. Itu tuh macam-macam manusia kada pernah bujur menilai sesama manusia, itu kada pernah bujur. Lawan kita jangan sampai menilai manusia. Kita harus bisa cermin diri kita sebelum kita menilai orang. Nilai diri kita sorangan. Apabila kita masih merasa banyak kejelekan, kada usah menilai orang. Bahaya kita kalau menilai orang. Bahaya. Nilai diri kita sorangan. Mun hidung kita masih pesek, jangan mewadah hidung orang yang pesek. Habis kisah. Itu tah. Jangan sekali-kali menilai orang lain bila mana kita belum menilai diri kita sorangan. Dan bila mana kita menilai diri kita sorangan, bila mana masih banyak kejelekan, aib-aib kita, tutup gin muntung kada usah menilai orang lain. Habis kisah. Munnya kada kawajah muntung ini ditutup jahit. Jahit muntung habis kisah. Ekstrimnya guru menjahit dasar lagi. Ini demi keselamatan pian-pian berata, demi keselamatan diri kita di kelak di akhirat. Jadi yang dicita-cita itu Allah Ta'ala aja. Kemudian sayangi sesama saudara. Kada usah saling bermusuhan. Sayangi saudara. Dan sana tuh disayangi. Kada usah saling bermusuhan. Bila mana umpamanya kada kawa betamuan parar, umpamanya haur perkelahian, baik aja berjauhan, saling mendoakan. Ini sayangi saudara, cintai sesama muslim, cintai sesama makhluk Allah Ta'ala. Nasihat Syekh Abdul Qadir Jailani. Kemudian sabar. Nah, sabar ini. Sabar. Hidup itu memang Allah Ta'ala sudah tentukan. Jalani dengan sabar. Kemudian ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, jangan riya. Jangan riya. Kemudian hidup jangan ada beban. Nah, ini beban ini agak susah. Ini sabar berhubungan dengan sabar. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir Jailani, bila mana apa-apa nak digawi dalam hati kita nih, dahulukan akhirat. Akhirat dahulukan. Ini nang ku gawi ini selamat kada aku gasan akhirat. Muncagar mencelakai gasan akhirat kada usah ku gawi. Dahulukan akhirat. Jangan mengkemudiankan akhirat. Karena kita hidup ini di dunia hanya singgah satu mat aja.
Akhirat akan selama-lamanya. Kampung kita nang sebujurnya adalah kampung akhirat. Dunia ini hanya mampir aja, singgah aja. Jadi apabila ada lika-liku kiri kanan dan segala macam kesulitan, kesenangan dan seterusnya, itu hanya dinamikanya aja, warna-warnanya aja. Nikmati dengan sabar. Kada usah berkeluh kesah. Bila mana kada tahan, sampaikan lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, berat benar, sampaikan kepada Allah Ta'ala. Yang terakhir, Syekh Abdul Qadir Jailani memesankan lawan kita, hidup itu jangan sekali-kali memelihara sifat munafik. Nah, itu tadi. Jangan memelihara sifat munafik. Itu pepadahan Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, jadi guru sekumpul ini ahli amaliyah. Jadi barang aja kalau ada kau beramaliyah dari awal sampai akhir, dari mulai terbit matahari sampai tenggelam matahari, nang guru sambat tadi. Kada kau juga guru kebanyakan ulun banyak benar gawe di rumah tadi macam-macam. Tuntung di pelataran, di dapur, tuntung di dapur, kelambu, tuntung kelambu. Berjualan, tuntung berjualan, bulek, tuntung bulek. Nah, itu pulang. Kada pakai tuntungan. Aja, nang kira-kira kau apa? Nah, terakhir, guru sekumpul itu amaliyah yang paling banyak digawi sidin, di antaranya adalah sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zikir yang lain kada kau membaca, tabarak kada kau membaca, yasin kada kau membaca, waqiah kada kau membaca, zikir yang panjang guru sambat tadi kada kau membaca, salawat dibaca. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ulun pesankan, abah pesankan lawan bubuhan ikam anak-anak keberataan, jangan kurang daripada 500 kali sehari membaca salat. Zuhur 100, asar 100, maghrib 100, isya 100, subuh 100. Jangan kurang daripada 500. Insyaallah anak-anak nang balom bisi tanggungan bila membaca itu 500 sehari, umma abahnya dilimpahkan rezeki oleh Allah Taala melihat abahmu. Bila mana nang bini bisi laki kada begawi, nang bini nang laki begawi, dibaca 500 kali sehari membaca salat, laki akan berlimpah-limpah rezeki ke sang bini tadi. Bila mana laki membaca 500 kali sehari, maka Allah bukakan pintu-pintu rezeki tanpa ada satupun yang tertutup. 500 kali sehari baca salawat. Seminggu belum ada hasil, terus. Sebulan belum ada hasil, terus. Setahun belum ada hasil, terus. 2 tahun belum ada hasil, terus saja. Begitu. Sampai kalimat daripada Syekh guru sekumpul ini, aku martabatku naik sampai nangka ini berkat salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han sidin nang ahli ilmu, ahli ibadah, keturunan zuriat sidin wali-wali berataan, tetap ahli ibadah, ahli ilmu, ahli amaliyah. Nang kita nang karada keturunan wali kadada, keturunan alim kada, pengoler oma, masya Allah. Jadi mun kita hendak berisi keturunan karena menjadi soleh-solehah, mulailah dari kita sekarang wahid. Mama abah kita kada alim, kai kita kada alim, mulai dari kita supaya anak cucu keturunan kita kainanya jadi alim. Ada kalau kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu bahwa bila mana sidin menuntut ilmu berpuluh-puluh tahun bebal benar sampai akhir hayat kada alim juga, kada wali juga, jangan khawatir. Insyaallah mun kada anak cucu buyut nang jadi alim nang jadi wali. Asal kitanya nang menuntut ilmu dahulu, kitanya beribadah berdahulu. Mun kitanya pengoler, jangan berharap bisi anak cita-cita jadi alim. Mun kitanya kada menuntut ilmu, kitanya kada beribadah, berharap kita anak cucu keturunan kita jadi alim, kada bakal. Kita nang dahulu, kita dalam doa kita kan terselip anak cucu keturunan kita, Rabbana hablana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'in waj'alna lil muttaqina imama. Itu aja anak abah guru sampaikan hari inilah. Biarpun sedikit, mudah-mudahan mereka gawi jangan kada digawi. Sembah yang hajat, salawat jangan tinggal. Menuntut ilmu 3 ini. Jadi menuntut ilmu, salat tahajud dengan membaca salawat. Jangan tertinggal.
Umpamanya tahajud guru lu masih baleng kawa, maklum mah bisa halus salawat barang dibaca, jangan terputus-putus. Lah. Menuntut ilmu kan seminggu sekali kada kawak lo hari-hari, seminggu sekali barang kesini duduk di sini satu mat. Insyaallah apa yang kita sambat tadi karena kita sudah berhadiah kepada wali Allah Taala, insyaallah hadir sesaat aja kita duduk seperti membaca hintalo, maka lebih baik daripada beribadah mulai lahir sampai mati. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan himmah untuk selalu menuntut ilmu kita. Mudah-mudahan anak cucu keturunan kita menjadi alim. Mudah-mudahan umma bapak kita, kaidatun ini kita diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala berkat kewalian daripada Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari satumpul. Amin ya rabbal alamin bijahi habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah.